Sibulise ibandla lonke egameni lenkosi yethu Yesu Kristu waseNazarethe. Amen. Jesus. Zabona unkonzo msindisiwe izono zami zixolelwe. Hloniphe icala sikaThixo esiphakathi kwethu endikhonza phansi kogcobo lwaso mfundisi Mfene, mfundisi Msontseu, mfundisi YP. Hallelujah. Hlonipha bonke befundisi ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Ndibulisa ke bonke abantu ngegama lika Yesu. Omama, obhuti, otata, abantwana, in Jesus mighty name. Amen. Ngikhathela ngokukhethekileyo ingelosi esiphakathi kwethu. Ngoba izinto izixelele okokuba sisuke safika entabeni kaYehova ebukhoneni bamawaka engelosi. Hallelujah. Ngoba sive kule service uNkulunkulu bekade ejonga umfundisi uSomtseu ukuba xa sikhonza kanene asisodwa. Amen. Once sifike kule ndaba asifiki le ndaba i-vacant. Hallelujah. Asifiki i-unoccupied, sifika thina sijoyina bezulu. Amen. So sifika ke ngoku sijoin inkonzo yaphezulu nabantu baphezulu. Sikhona i-services othi uthi wajonga uyisense ukuba no asisodwanga apha. Uyivana ngezandi esithile uve these sounds don't belong to this planet. Zikhona sounds ezibelonga ezulwini. Nikho eziye uzive ezikho xa bekhonza abangcwele ezisymbolize okokuba kule service akukhonzi bantu bodwa kodwa apha abantu bakhonza together with the multitudes of angels. Igama lenkosi Yesu malibona. Kukho izinto abantu abazawugoduka nazo tonight. Bengazifumenanga kumshumayeli. Kodwa bezifumene ngoba bebengebodwanga enkonzweni. Ngoba i-angelic ministry ayo ministry ephakayo ehamba ngezandla, but yi-ministry of impartation. Nikho? So xa ke ngoku njengoba umkhonzi kaThixo sebekile sisuke safika kule ntaba kaJehova. Ayontaba othi xa ufike kuyo uthi xa udiphatha kuyo ubuye uhamba ngazo ubuye uyilento ubufana nangexesha ubunyuka kuyo. Nikho? uMoses unyukile khona mfundisi ngumuntu uphaqa esiya entabeni kaJehova. Wasuka wafika uMoses. Uthe angafika wafuna into ezinqabileyo wathi ndicela ubona ubuso bakho. Uthi ku-33 phambi Exodus uthi show me your glory. Nikho? Ndisho kibali uthi ke uNkulunkulu awunabubona ubuso bam kodwa there's something that akwenza kubonisa yona. Ndifuna ukuthi khona into ozayiboniswa ekseni. You see, impilo yakho mayibe geared uba up to now be ready to say something. Uba awuyibonanga physically umoya wakho uzayibona. Ukhona into ozayiva ongayiqhelanga. Khona into umoya wakho ozayisezela uyihogole by your spiritual senses such that impilo yakho will never be the same. Oh yes. Ngoba akakho umuntu onyathela kule territory asuka fike aphinda hambe safana nakuqala. Molweni. Bengizawuthi ke mfundisi Mfene no umsebenzi wamulula kakhulu. Ndizowuyaleza nje mina uba yonke le nto ibithethwa apha inyani. That is all I have to do. Umsebenzi wami lo. Amen.
Kanga njengoba ndiyuthatha ixesha lide, I'll be very short. Ndizothi bandla yonke le nto ibithethwa inyaniso. Amen. Simple, that is my job. Kodwa kukhona izinto ekubekeka ukuba siziyaleza. Nikhona? Kukhona izinto ekubekeka ukuba siziyaleza. Sekushunyayelwe. Sekushunyayelwe. Iba buhlungu, ba painful mawawa xa sithi uThixo ewenzile umsebenzi uthi kuba bekuthiwe uzawushumayela nawe ngokubonakala uba uzawuqhobhoza ngapha kwale move kaNkulunkulu ngoba kaloku ufuna uzoshumayela. Molo madaka kama guys. Xa sekushunyayelwe uNkulunkulu ewenzile umsebenzi wethu ukuzothi lilo sothi lilo nokuthi ke singena kwisyllabus elandelayo apha ekukhonzeni uNkulunkulu. Siyakhula mfundisi Mfene njengebandla umama uNkonzo uthi what time is it for the body of Christ? What divine watch kaNkulunkulu? What time is it? Baxesha ngoku. Umbhali uthi kwakukho amadoda aye gifted, but amongst the soldiers there were sons of Issachar. Amadoda ayenesipho sokwazi ixesha. Abese sazi bake umelenzeni uIsrael. One, ndingayiyaleza into ethi ixesha langoku lixesha lokudilizwa kwendonga ze-denomination. Uzuzinceda uzenzele ifavor ekukholeni kwakho unganyathami ngendonga zecawe yakho kuba ziyadilizwa. Ziyadilizwa. One of the altars ezidestroywayo kule season zii-altars ze-religion ezixhathise ezibanga kwi-strongholds ngamagama ecawe. Ngoba ezinye zezinto ezilibazisa uNkulunkulu zicawe. One of the pillars is the kingdom of darkness. Ekumele zigungqiswe, zidilizwe. Umkhosi ovukayo. Iyasebenza lo mkhosi. Ayiqali kumathuluzi. Iqala ngaphakathi. Inside the house of God. It deals our altars. Ukuba awundibelieve. Ukuba uNkulunkulu uyakwazi uvusa igeneration. Yoqale yenza spring cleaning the plant. Jesu fika enkonzweni. Afike speech libhizi bantu. Lixakekile liphethe imali uyale nale. IBhayibheli ithi zange negotiate ne-altars ezi-foreign. Ngoba i-assignment yale generation is very clear. And bapreparishwe very painfully. Bane element ye-aggression. Banento enetshova phana. Banendlovu. Banendlusu. The army ye-restoration. Iyobuyisa into ezilahlekile. Zilahleka nge-order. Sizimela nge-altar nge-order yebala. Zilahleka into zikaNkulunkulu. But ukwi-breed. Ukuhlobo oluthile oluvusayo. Let breed evuswayo. Ayazi kanti cawe. Uyifaka kwiprogram yekawe uyabhidela. Yala
ungaphakamisa uKristu iresponde le generation. Every time uphakamisa ikawe iyasheka. Every time uphakamisa igama lendoda iyabhitheka le generation. Kodwa yithi ungaphakamisa ukumkani indoda esiphambana bayarelate na ungaphakamisa inyoka yobhedu egama layo lunguJesu Kristu. Athiwa Isaya kubani lovela kwethu angubo zakhe ziqophele indoda andindoda wesipofuleni bayazana nalo ndoda bayarelate kwimessage yalo ndoda. Ubangaba ubesa nge-approach yase-Bible school ye-theology uze ne-homiletics uze ne-structure se-sermon bayabhideka baba. Phakamisa uJesu. Uthi Paul ndagqiba kwaloba ndingazinto phakathi kuthi indoda xa kuthethwa ngayo kuthiwa wayene-PhD engu-Doctor of Divinity, very educated. Kodwa uthi ndagqiba kwaloba ndingazi next ndazi uYesu naye bethu. When there was signs to Paul, but let breed I respond to the count. I respond to my body is stone. God the people us. Kusakwesihlakele ulincawe iyafeyila ukuyi-understand le generation. uThixo uyaleze ngebasike kakhulu. Yasikwenzeka le kakhulu. Wayana sibandla wathi please be ready. Lana masanga nithobe imigangatho yethu. Nivule i-altare kaJesu. I-altare yomnqamlezo. Ngoba ukhona i-generation ezayo. Ukhona i-group yabantu abezayo. Ndiyababona bengena. Maneme andiyazi ngubani ovatshe ngoba ndisini. Ndiyababona bengena ngomnyango. That generation, the generation is out to the latter glory. The interest of this is the prophetic generation. The glory of the latter house will be greater than the glory of the former house. So, is house any dimension here glory? About to pass it away, my son and the glory. Bayabazi uqaqawule balendlu bokuqala. Ingakho bereplace uJesu ngestories zokuqaqawula bokuqala. The owner and the keeper of the glory is absent. Who replace one stories the glory, but the owner, the author and the finisher. Umqaphi nomgqibelelisi ukhutshwa ngaphandle. Kwase kugcina amabali eglory. But that generation is I tell niggas the glory. And it was being a confusion in our generation. In Joba, niggas the glory who pet any dimension yet glory. I got petanga the old.
uthi behold, I'm doing a new thing. Umyalezo wami uzothi arise, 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 arise. Phakama ngekukhanya kufikile. Enye yezinto ethethweyo kuthiwe le generation ezayo izafika idisturb i-order yecawe. Uzawuba ngayihlalisa phansi uthi hlala phansi. Kuyahlalwa apha. Ithi le generation ingana phakathi yaliphakamisa. Ayitsho ngoba inetshiki kuwe mfundisi. Itsho ngoba inesichiba, ine-vengeance, inomsindo. One of the things Iglesia Bagbalota ifundile feskapo ethi thina basana asebe lenyama ibhalela kho abaphetha kakhulu ngoba ife yaprepare yakulelela uba ndikhona phethe ibandla manisela lifikeleba ajabalalisa ibhalela kuye. One of the signs. What is here to the church? I put the music ash. What is future tense? I'm putting that in a box and what is future at the present? Jack this is that they say call. My man will say, what else? In a bow, yes, I know. And yes, don't specialize on that. Ukuba intakati
20 weapons as Peter. Weapons of the Spirit. Our battle engage on warfare. Assignment is clear. The assignment of our Niki will clear. Ukuba mfundisi. Ngokwe history yekawe. Ngokwe standards ze glory yokuqala. Glory to God. Umuntu ebethela 10 years, 20 years. Oh yes. Before taking his leave. Glory to Jesus. Old glory. Hallelujah. I'm saying, Gogolani glory. Lord of the latter house. Gogolana in west. I'm here with us. 20 hands. There is no time to sit down. But you magana. Magana. Doesn't have time to sit down. I'm ready for the warfare. Umagama ulwesithathu wakho nolwesine wakho akadili nothando. Hlukana nabo. Bayeka. Leave them alone. Because once you're babamba, once you're not delay, I'm offendable. You're babanga macho. Apuma kambi. Apuma with nation cooks. Once babamba. Once you're sugumes. You offend their command. Their command. Rumba, young criminalists, what tolerate? Batunyiwe! Pula, la restoration is tatana. Yakibuye, ibuyiswe, the ordinary church members. Sufficiently, who take us as what if there is a need for a fresh blood? Let generation into a Peter Yongayo. Jaba aina history ngabo yokuthika. History yanayo. Ithi sonele uthi thatha zomsathana. Bathi aba bantu umgibu khawuki sasinda thi yasilibazisa ma yalusibalisa masiyeke kanti wasiphethe
Ungasuka endleleni. Ngoba ukwi-shooting range. Ukwi-target yethu. Suka asibhalalanga kuwe mfundisi. Utshaba lwethu alukho apha. Uthe upho. Luphezulu. Kumele ngikuxelele imfihlo ngawo. Bazogqibela impilo yabo. Bayazana nomfambo. Bayazana netyathanga lobunyama. Uthi xa uzama ukuba selfish ubakhona uzama uxoxa isimo secawe kubo. Bathi mfundisi, where were you? Ubophi isikhathi here? Where were you? Ezala ngathi usathana. Ubophi isizwe amagazi abantu. Sithakathiswa sinafuna. Yes, can you see it? Can you see it? Can you see it? What is those preachers? Those preachers, I'm not your pastor. At the soul of the job debate. Over finalized from Satan. Come on, let us be a small boy. I'm a father. But let's get the Siban. Sitiama Kamana Demaka. Wafiku Satan. Wasenda Mapara. Wasiaga Foodies. Castil and a top. La Korea. Ongaluki. What look Messiban? What you are? Okay. Jesus. Ezinye zezinto abazozilwela zizinto ezehlule ibandla. Ezinye zezinto imithombo ezawufuna. Imithombo ekurojwe ibandla likhona lijongile. Nikho? So as a Lord. That is my job. As a Baba. Church of Malima Retiban. God is a change order. Did he? Is a change order. Is a planning order yet. Who's not getting order come home? Jesus. Thank you, Lord. Kumpani pakamsani kawa senu masa. Pakamsani kawa. Open your gates. Jesus. Again, kumkani wosu. Kuka. Kukho victories. Kukho amadabi abazalilwa abazakuhalwa boyise on behalf of the church. Kukho glory eyemke bandleni abazawuthi nge-anointing ne-assignment abayinikiwe balwe bayilandi buya.
zawuzichila siyafa sezichilile ngitha nje umyalezo one wokuthi lento ibithethwe inyani ne okwesibini ibandla malungelo lecture erishi kuza nasiphi isizukulwana sinalento ukuthiwa mfundisi yi-generational mission ukumsebenzi esibekelwe wona nikho apha emkhosini kubakho amabutho i-detachment nikho ukuba ungayijonga kwi-politics kunabantu abethela mfundisi wami abazi-politicians athi xa ethetha ipolitiki yakhe athethe athi mna ndingubani kabani ndingowe-1963 detachment athomnye ndingoka-OR Tambo detachment athomnye ndingowe-June 16 1976 detachment nikho usichaza ngokwe-generational mission yexesha lakhe nikho so le nto ndifuna amehlo ethu ajonge imission singajikelezi ndawonye bazalwane there is a mission to be accomplished ezulwini usaza uasharishwa ini kungena amabutho i-detachment ngolwazana lam oluningi ndicinga bazifana bazibene ezi-detachments zine ii-groups zamabutho ezizawungena ezulwini i-group yokuqala eyavezwa nge-generational mission yayo ikho yi-Mosaic detachment libutho lomthetho kaMose abantu abazathi xa bengena bathi thina asiyazi yonke into safundiswa umthetho wathiwa kuthi uze ungone uze ungebe uze ungabulali sabamba lobo mthetho wasinceda uNkulunkulu sikhona phakathi uthiwe all right welcome home uthiwe next uvela enye igroup elinye ibutho elizalwa yenye generation ephethe enye generational mission bathi ke thina ke ngoku thina asizazi into ezininzi sithe siqhuba nobomi bethu kwamane kuvela amadoda athi utsho uJehova siveva Jeremiya noIsaya noEliya noElisha oba kunothixo sezulwini samamela izwi lakhe and here we have come to welcome home. To next basekhona abanye abangekhe kuthi qhi elinye ibutho another detachment bathi kethi asibevanga oMoses in fact sibazamile ukubafunda kwi-Exodus nemithetho elishumi sohluleka sithe siphila ubomi sevizwi lendoda ethi gugukani ngobukumkani bamazulu kusonto sithatha simamele yathi lendoda mamelani ke ukhona osemva kwakho khulu mna afika yena nzamcipha kwani
ngasangamazi kwavela indoda ethi iBhayibhile yami imfana yakhelwa yavela ibhonde imanxebanxeba gama lenkosi malibonga yalengwa emthini sifa iphimbo la samkela izwi la njengoba usibo basifey sisiphaso nasiso kodwa sithatha sikamkela igama lale ndoda. Here we have come thina singaba detachment of the cross, singaba butho lomnqamlezo kuthiwa welcome home. Akuzavama bakhe abantu abanqonqozayo kuthiwa hayi madoda besithe lo kaJesu unqophise ngokugqibela asi-expectanga abanye abantu abasemnyama ithi yinakho nqo kuthiwa yes ningobani ke nini bathi aba thina sivile ngomthetho kaMose kodwa ubanga namandla okusilela seva ngoJeremiah noIsaiah kodwa sangakwazi ukubetha sibavila somtsebu no-YP nomtsebu bebisa intente nama-whole night prayer beshumayela indoda egama linguJesu asikhange sibaphulaphula kwenzeka isimanga sabona singababoni balahleka phezu komhlaba thena sibhekabheka thina sasibona sisodwa kwavela elinye ikhulu lathi asiguqe kulo sathi thina nakuba asiguqanga kuJesu ngexesha beshunyayela kodwa siyala uguqa phambi kwalo thina kwathiwa kuthi choose Jesus or die. Sathi we rather die. Thina asingabe mosaic generation, asingabo nabe-prophetic detachment, asingabo nabe-detachment yomnqamlezo ngoba thina asingenanga ngegazi lemfana ngoba ipage yegazi yafa umnyango wenceba wafa igama lenkosi uYesu malibonga kwavela a new order ethi azawuphinda sindiswe ngoku from this point going forward akazusindiswa ngegazi likaYesu uyawusinda ngelelakhe igazi kuthiwa yintana niphethe but isiphethe igazi lethu singena ngalo ngoba igeneration yomnqamlezo izawungena ngegazi lokufefa. This is a warning. Rapture is coming. That's me. Uthwilo lusemnya. Iwatch kaNkulunkulu ifakwe fast forward. There is no time. Ngoba into ebhaliwe ukubunyana womuntu ngalinda any further kuza konakala sebelungile ixesha liyambetha ukuba makazolanda umakoti before further damage is done. Let generation echo i-emergency generation kukho amfundisi amapolisa aleqa amasela lawo ahlale police station lawo enza ne-affidavit ngikho la ufike ehleli pha police station esenza cases aleke crime ke lawo ordinary crime kodwa xa uphakama izinga le-crime kuvele igunya le-crime laphezulu ayatsitshwa ngamapolisa kubizwe i-special task force
abo ke aba-negotiate the-criminal ezanto kuthiwa zihamba nasedongeni Mighty God. ii-weapons zazo ayizo-shotguns. They are better, bigger guns. That generation they call Ekenayo Nessa. It's a special task force. Better, it was a special. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Awuvala amehlo wakho. Hallelujah. Oh, Jesus. Aya Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Jesus. Yeah. Shuma. Vala amehlo siyathanda.